الحمد لله الواحد القهار، العزيز الغفار. أحمد ربي حمدا يتجدد بالعشي والإبكار، وأسأله المزيد من فضله المدرار، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن نبينا محمدا رسول الله أبر الأبرار، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الأخيار، والتابعين ومن تبعهم بالإحسان ما تقلب الليل والنهار. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Rataringandanan cu kuɲi banan banan ŋe maxa. Hoho toxonda ɲammundo an ga li hala be a danga dingira be. Lenkona tarata ɲayi annabi ŋa xefillon cikko. Hijiriya nga 1443. A gemu, masha Allah, la quwwata illa billahi. Sinen xasu 11ndin kabu, 2021. O ga taxu tampille ke si o jabinden kamma xo ladan moxo. Na Allah ɲaga subhanahu wa ta'ala, a na furuku nema, na kummen murondi dani yonkinun nema, sere be ga nema nga furuku di silaminu ay na jidi. Be ga nema ntana ay na boga kamma. Nan cage na ɲaga ya gani kamanne a yani banna. Fofo na ke Allah maxa jalla wa ala. Ala watunton caga jamandi, ɲoxo ɲoxo yibenu ga fatondi misilimo, arna wattuku konko bakka fatondi. Ke watti xore be gara duna su hawja ya gani korna watte arna sankondi xomi selle, Allah nta meriti har abada. Na kasorankon bagandini sagande kattay korunga. Na terano na gunne lingiya ni siru sagandi. Sagaye nga xoto terana ti cuma xa ga xoto maxa ti sabu beyi Allah gatu arna ken sabu girindi bakkan kamma. Na xaranŋu tuwaxu mundano ni hijibun timmandina ni warjaxa tuwaxu mun nafante. Na wuyini ku futu saha kamma, Allah mbatte kamma, wase kamma. Kallenta bayina gana kiɲo yella gano siruni yello sirunda kiɲe Allah. O billa garno kesiyonu njabindenga. Waxi pappa xomma France bange baxunan ke ɲana tima ma fati. Gundo fofana na mbugu ala hinna baxunu. Are mun ka hino terinkandana xore ay. Ake mamani. Oda Allah ɲaga yaxirin xase ke da ay na hinna na kumme murandada. Ado saxana suga ke ŋiɲe wore xo gara komoxo be kundu sasa. Na sunon tongondi. Kengana girno ke su hana be ga yere. A ti yido sere yigo anda metu Facebook. E gara question kirti yigo ɲani, ala Sénégal yere ya. Yido sere yigo anda metu Facebook. A di wutu privé nga ida wutu message ŋinaxa. Fi falle a kama, a ta kama nga soninken konno. Xa na konno xo Faransi sarre muku moxo ɲa. A tina France ya. I demi sirin xamene, maga kone nanti, i kede, i do yaxare yigo anda metu, a ga Casamance. I da ga da metu Facebook ke a kamma. I giri France, i daga Casamance, i da hôtelier ŋutu, pour yaxare kellita, i na Allah kuta. Ni haju njarana yille. I garo hôtelier nga, mi xenxe ma xenxe aba, maro joxe ɲaba, ena fofoy, a ti yaxaren di baga sinun cu wuti maxa frein, lew, i porte-monnaie, i carte bleue, kirti karta, a da su daga. A di xirnantini demati ke ɲa yi. Na laxara xasiya siri. Fayda tan, a ga da nabure be wuti maxa wa 500.000 bakka. Bo i ga da dema, a ga daga ambassadeur nga kumbe l'espace nkinay. A ti ga daga airport nga ti tinda dangini ma larasande posu. Mina foriji bande ya, kenga na geranta avion ŋutu. Kemba yere ga 50.000. A su ko mantenta, 500.000. Anna famba, masha Allah la quwwata illa billah. Wucce ga kara, i da wari, a di Facebook yere ga da fereme, a di Facebook la ga da fereme. Jaxa nambarante ɲani ke tuwaxunday. I kori sabarni i da langa. I ga da langa hi halle, i la hin daga porte plainte police num bange. Xayri simme, i ga da langa o. I ga na daga porte plainte xadi o. I ɲa xu Allah maxa kendi ba. Ko i ga da langa ke, i na hinto xu Allah maxa ta. Xida xanu xo na porte plainte kudo, soronni kibin to xa mendi. A do ma police nu na ragana, a na ni, masha Allah, la quwwata illa billahi. A ra ndaga sere tana yaxo ɲankini. Kesu ke hayere ya. Alla ngandi, i ga da langa halle. I duru wa filanten gadi ba al jawab. O na tandangani jaabe ŋa axi. Kutirindini nan bo a hay kundu. An ga ma tigi ta ɲincendu me ŋa, an ga sikkana nandi est-ce que ke golle ɲa ba? An ga ma tigi ta ɲincendu me ŋa, an tini ma ke kamallahi ɲagene ya ba? A ga mu mena politique liti, politique moxon ko sabo na maxa. O ku ga siti ke he ɲagene, wala ken ko. Nanti xorna karisa dema, o ma ken kille ŋuɲi de. O to gana ken kille ŋuɲi, o ranta gemme hadamaxu. O gana sere be kesi won liti, sere be gana terenka, a gana finnay, a gana demati Allah, xo ke ɲaxare be xibaro gira jabini, leminen pagara tallume wujuna yaxe yaxare ke da, abada ma harawani. Yaxare ke mati xadin ku de. Message gabe ɲa, limunu ku de message gabe ɲa sagani ke gona ke tara koyini, yo mun den daga xarlanga, pasin di maxa, i soron bari demana, i la ɲaxare a kiɲe noyey, moxo sorondi hon di maxa, i soxo, i xaxon bono, i mbe ɲandi kambi, o gana tona kille ŋuɲi ke ka, o ranta gemmay. Kiyano ga dara gana texena fereme, nanti ka titi xoroni dema, anto daxa ke ladandi. Daxa sugu adi kuna, xa daxa lada, o mata kabe de, o kuwa daxa ke ma ke sarati rondi. Miti Cheikh Koyta ɲa ba, nta su, ana Maliya de. Soninke ɲa ni. Ita kawandini Bambara ɲa ni. Cheikh xoore ya ni. Hari Cheikh Jabe Sise, ken kota, a da xibaren ko ɲinda. Ŋa wa trompe de, ita ken citti ke ya ni de. Yo, daxa be ga maxa. Yaxare nga ti suxurinti maxa. I ga da hillondi. Nanti yaxare be ga di suxurinti maxa. Sere para de mana. Sere be ga da xiri, an buru soro tammiya. Ho ho na ti ke ya ni yaxare ke. Amma golle moxo ŋa de. Yo, ho be ke ɲa ni, ke tiriname kundu an ga ma mulli an cikkana ma na i ma ke xibare tonŋu ɲa ni ba. Xa komi an ke songa giran ke be kundu, jammu ke be ga ŋa, modi jammu ɲa na ŋa. O si me maxa, an ta boxo sinayi. Xa nero go misale ɲa killen kamma. Ho be ga ni nga ti hadamare me ŋa ma kita ɲono me ŋa, an ga sikkana ma, est-ce que ke ni verenye, ke ɲa ba, n ga da ken goro ho be, an ɲi me ga na taxu nan paqilen kiti. An do sere ke da metu Facebook wa. A ra ko nan da ti ke sare Faransiya. A illa ko nan na i do yaxare yigo an da metu Casamance banŋe. I hagari ken yaxare ya sagata a yaxe ga hede ba ɲi me ta da a ra ga jeniya. Yaxare ŋa na ke ɲa xo ɲa an ke na xo na ke nema. De sahina an da da metu Facebook wa. Facebook hakkan ni garen do politique no namara ɲa. Sere yogo na kontu ŋa na numéro ra, a na yimme numéro were fe. Yogo na photo li Facebook ŋa, a na yimme photo fe. Yaxaru hu wara sere be yaxo ɲanke, a be wala nta wutu. An ke nta ke sere tu wuro, an ta tu kiye, an ta tu binne, an ta tu xulle. An ga tu Facebook ka fakkan ni garen do politique no namara ɲa yi. Ken na ri Casamance, a har ni katta yaxanne ɲa yaxunti naxa, an ken na ken dema. Ke digame gara, ko a gara n kiru ŋa moxo be. A da ga ti di xalisinun payi, ke ŋa na ɲa tonŋa la, ga ni Faransi sarre me ɲa ga ni. A gi sunta ke maxa Faransi a gara wa demana. Me njangi sunta maxa Faransi a gara wa demana. A ɲi me na fayida. A do ken palle an da tunantari jeniya. A do ken palle a tanda i sare France, i daga aéroport ŋa, i daga ambassadeur ŋa, i da kayitin kiniya, kudo i daga aéroport ŋa, i ti mi gana rasande posu nkini. Rasande posu na ke an kata Ankara. Hari sesuru gume, i nda tini ma xalisi ga ɲaŋa maxa. A ɲi me na ho tuta, hankantay. Ko a maxa wanna ke sere de ma sariyan kara, hakilen kara ŋa. Ko a ga nan torompa moxo be, ke ya ni nga tinga ma sikitin jeme ncikkana, est-ce que xibare ke, c'est vrai. Almuhim, nga kebe kono hilandi nga ta, xibare ke ga na ɲa ga saha, a ma ɲa hohoy an da tuwaxun ken kitadi. Ne simma gumma na me tana, an ken taxa jono sakka sere an daga na metu Facebook wa. Nga sikkandi be konno, an ga ti ko an da langa, har an ga na langa, an tan kaba nan nan daga pilante, an ke nga ti ma langa ne ke hijabi ni pi, an ga na daga pilante ya. Kita ho torno de, sere dan tonya, an tan ta yam bana ma. Hi halle an daga porte plante. Fofo ndanga kembe nan danne walla ma gade. Wa su'alu thani, kesu wa hillandi ɲani yere. A ti sare ya, foren kuti ya, sare foren kuti xason timmayen kane. I ma 30 bito baga sare horenŋa a kuti, i wanki salli, hada ma kunti ijam. An ke ɲankene an ga sallini. Amma ri xaso gulle taxu foren noxondi. I ti foren kuti, a ti yutuku, i kun masaxu ken ŋa. Fore nan kuti hari xaso ma timme, ken xa ɲaana kan moxo. An na fam. Ken palle fore ke yilli rini. Xa a rini ta baane ya kiyen di, kiyen kutte inta walla. I na salle ŋara ken di ba ma xaso ke ga n timme ba, walla i na ɲaana kan moxo. Walla in calliya fore ken da kuti haqqati su in calliya ba. Al jawab. O na ti yaxare ke dangani jaabe ŋa, ar na lemme ke birandi. Na ɲa barake do horomare me lanta ɲa xatanta lanta ɲa xawuye. O re musilami no lemu ar ni tanga. Sare hore ŋuccen po late, o ku Maliki mazhabi maxa tandume bi toxo xasu hilli. Yaxare ŋa na sare fore ŋa, i ga ucce be kinni yaxare ŋa. Nandi sare hore nan xawa ke ɲaɲana xasu filli. Mazhabi ngumu yogonu banŋe inda Ahmad, Ahmad do Hanabila ga ngom banŋe, 40 bi toxo ni. Xa ga ɲa moxo su, a ɲa Maliki mazhabi ŋa ba, a ɲa Hanbali banŋe ba, hore ŋa na kuti hari kota baane a ɲankiniya. Nta tu hobe ga ni ken ga xoro, ku yaxaru haqqile maxa nanti fore ken ta kutini, xason kaane, kun da ken bugu koy. Fore la kutini xason kaane. Arsala ŋu be na ke ko nanti fore ŋa na kuti hari kota baane ya, walla ma ti hari eri baane ya ba, an jalliniya. A ɲankini, an na salli, surtout Europe nu, inda yaxaren noxo ɲanki. Na xurandi talli. Forenta hari koyin konti ɲana, pat, a na kuti. Foren ga na kuti xaraxaranten ŋa, hari a ga na bita baane a ga kuti an ga seno. A ɲankini, an na salli. An da yille rini, an na salle ŋara. A ga na daga an na yanki, man biton pakke ŋa n timme, xo ini su ke yimme moxo nta. Kana muku yaxaru ku yimmenu wa, i keli su, a sage ya wa salliniya. A na ri kota, a na kota wara. A ga na kota ke be waran pay wanki na an na salli. A ga na ri an na salle ŋara. Manga da mbitan pakulla gani jate mi gan timme. لأن الحكم يدور مع العلة وجودا وعدما. Direke sina ro fore ke. Fore ŋari sallen cigindi. Fore ŋa daga wankan nan jal. والسؤال الثالث. Keni kesu wo sikkandi. Axa yaxare a ti haqqatul yogonu, i kitten ŋa ɲini jindi. Xo yani wa ɲini farlandi, xa i na xusa daga salli xadi. Yaxaru ŋa ne sallini jaman callini kandi. I na daga kahiya, kudo i ga yagunu soron na tu nanti wa farlandi. I na daga salli jillaga, i na salli kappiya. Astaghfirullah. Non, non, non. A ti warjaxeya, i warjaxeya. Inta munda soron na ɲa warjaxe ke ya tunu. Keta, i kitten pagaro, a na ɲi. I ma wati jaxe de. Nta xa tuwo. Idan no waxe. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك. I warjaxe ya, pardon. Warjaxe ɲaniya, masha Allah, la quwwata illa billahi. Inta munda soron na warjaxe ketu. Nda mogo de, inta munda soron na tu nanti i warjaxanten ni. Soron ga ne jaman callini kandi, i ke na xusa salle ke wara, inta daga na kahiya. I na salli kompendi kudo, yaxaru kuna tu nanti, i kitten na jiɲa di, yani i na farla ɲa. Mane i ga jaman calle ke toxono, jaman calle ke xa ɲani maxa kake noxon xa di xa. Mane ho way ma hontay, al jawab. Na ti yaxare ke dangani jabe ŋa, i yagunna ke dammin. Nan dangari jaxe. Xo a ga na ŋari saxo saxo me kamma, yogo na ti sappinde, gemmen ko na ti timbande, ke ɲa nda ɲago ba. Kallungoro kudo, gubudonu kudo, hoy ga bakka ŋa. Nta nda kallungoro an ci haraga na lappa ŋa, ŋa na lappay. Maxa jaman callin toxo doro ken batten ŋa. Yo, a xo mi yaxaren ke jaman calle, a xotinta ken kam moxo, yigo moxo. Xa maxandu tampindiro ken batten ŋa. Daga an farlan jallu in karagi salli. Yo, i ga na ti na maxa ŋa na miso, nan tanke timpandana, an na ti, soninkonti bunkunti lemme, a maxa jo ho kollo bunkunti xoore da. Soninkonti xadi dena maxa so yigu deppey, bawa ma xooro. An ta ti mi xa nda xooro, mi xa wadde hono. I xa nta ti mi xa warni timpandi. Maxa sallen toxo moro ken batten ŋa. Daga jaman callen dabari. والسؤال الرابع, ke yani question naxatandi ŋa, a ti ke la sabe i go ɲani question gume ke. Yala humma jeniyen ŋo. I golle yaxaren cumbana jeniyen junubundi ya ba? Walla jeniyen junubun na i go mbana ya kamante yaxaren ka. Parce que ke gara soninkara ke ŋari moxo be, jeniyen ga ɲa noxu su, i na jaragindo toxo buro lappini i go ke yi, inda hoho ko yaxare ke yimme. Parce que a ta ni mena hay, debu yogonu wari sasa, i na ti, i ga na yigo be raga, a do yaxare, i na xalisin pakke ya saxa yigo ke kamma, ken nta xalisin pakke saxa yaxare ke kamma. Ken paga da koy nanti, ku maxa jeniyen junubu, a na yigo mbane, fonte yaxaren ŋa. A ti hari ga na n ke terinkana biraga be, n tiniya, o yugu wali turunŋu ŋa. N ke xa da n ke n digame yimme, masha Allah la quwwata illa billah, ken paga da koyi, xo nanti, junubun nta, yaxaren ke ŋa jeniyen di, junubun na yigo ɲa. Bo n ga ti o yugo wani turunŋu kuwa. Misala fana be gi maxa, i da n ke digame, a ga tallan cembendini. I wa seretu i kara, ma ti i kara yimme, bo fonnan kaye ɲani, ala yaxarin kuso ɲamundu. A ma ro tayi. A ga daga nanti warono tayi, a da ɲi yaxambane go da wari jaxandi. Ken turunŋe be ga da ku solla ga na wari jaxandi, ken gida ɲaxare ɲaxinte ɲana ɲigo gidayi. Matumanda fam. Yaxambane kebe ga da kuson mundu. Haga daga ro tayi ya de, a da ɲi leminan xatante yogo da noxo layi. Xa lemine kebe ga da noxo lo. A yaxarin kuso keyi, ke lemine gida ɲaxare ɲaxinten ŋa yaxambane ke gidayi. Ken butten bogu a ti xoxonen na i yaqqe ke wara. Xoxone ke da yaxare ke wara. A ti n xoxone. An da n ke yaxarin kuso be kundu. An ga da ɲi, masha Allah, la quwwata illa billahi, i ga da wari jaxandi. An da mugu de. A toxon xadi de. Kebe ga di n ke yaqqe ke wari jaxandi. A do an yaqqe ke be kundu an ga ra rondi. I su wa na saxe habe. An na mugu de, a wara, kudo an na butten biginde. Gatuma xa na fam. Yaxambane ke ga ri yaxarin kuso ke be rondi, a ga da yaxambane be ga da wari jaxandi. Ken yaxambane, a yaxare, a yaqqen ŋa ri jaxanten ŋa, ke yaxanne kina gidayi. Xa yaxanne ke kina gida xa i da xa wari jaxandiya. C'est-à-dire, i go ɲani, i da yaqqen ŋa ri jaxandi. Ke bani xa giri terra a roti yaxarin kuso, a da ɲi yogo da noxo ŋara si ken xa. Xa kebe ga da noxo ŋara sayi, an na mugu de. Kebe ga da noxo ŋara si, ɲimme hamungu no xibaare ke moxo ŋa ke taw. Xa kama ɲimme toro ŋindi o. Kebe ga da noxo lo a gida yaqqe keyi. A xoxone ke haga da ke ɲa xoxone yaxare mundu. Sere tana ga da noxo ŋara si, ke ɲaxare xayi, a gida tani yaxarin kuso ke wara. A ta da wara, xa gida yimme ke mi yaqqe ŋara. A xa gida xa yaqqe ke jeniya. An na faamu ba? Donc, ke su ha koyi na ndi Soninkara ke maxa, jeniye junubun do toxo buru na i go ɲayi. An de yaxare ŋa al jawab, o na tandangani jaabe ŋa axi. Naam, sharia ma ti France ro i gondo yaxare naxa jeniyen ni. A ga nta noxu bane xatande. Sharia. A ga na ni sharia ganna di. I go do yaxare ga na jeni. I ma yaxi. I toni katta kameji. O na hoho katta kamejane. O na yigo ke xata sine. Allah to baka yaxare ke. Ke na ti yaxare ke ken na maxa xate. An ga na yaxare ndumbe xata. A ta leminna. Turungun na maxa daga palla ni, ya daga na kutte maxa yo maxa. An na faamu de. Ma ken kara, xa ga na ken butu. Aha. An ken bay kali hala be kono kundu sasa. Nan dugo Soninko. Awa jene ŋa na debu yogonu. I wa tongel lono igu ŋa. An na mugu de. I wa tongel lo, i wa mandal lono igu ɲayi. I nta manda rono. An na murati ken maxa. Yaxaru kuyi. Bon, Soninko kuna ken dabarni a ga banga be. An ga du jeni ya ga banga be a sabun kitene. O yigu wa. O yigu wa ŋa bo holla ken konkono. O yigu wa ŋa bo holla ken konkono, a ɲa na kantan karn, o yigu wa na kantan karne yaxaru koy ga na wari jaxe, a na ri bara. A na tan gelle meheti. A na gole moxon bahamba. Ke ŋa na ge sharia ngumun kun kara ke, o ɲi na ko yimme, nanti hari ken tonge be ga Soninkara, an ta daga na. Sharia ken toni katuwa i ga ma yaxi, i ga yaxoni kari, o ganti katoni ware na tubi katta Allah. Na tongello jena no ŋa, an ta daga na. O de ni ken konno, xa hari ke ɲimme hari nan ken digame, baga ɲa ko ŋa mun na lampanta kuno. Yo, parce que debe gumu kudan ke luwa, nan to ku debe luwa, sere be ga na jeɲero yaxare batten ŋa, ke tonge, an na tannaxate wujune ya tugana, haga ɲa ko yi hamu nana golli bure ɲa bogadi. Sariya ganto maxa, haqqinde ganto maxa, o na ho ken dabari ho be, o ga soro lagana, ni baxa baxa tay. Sere wo sere ga na jeni, ke xaalisin pakke, an na tugana, yaxare ke lopitani jonko, an ɲa n cikki dayi, lemine ke lopitani xibare, an ɲa n cikki dayi. Yaga da ke bari ko baxa baxa den do gongo ɲayi, a ga na yi Saudi ka hake ga nta xo maxa yere, Saudi jane ga nta xo maxa yere. O xa na jani lemme ken geliti ma ra ɲa sabu ŋa, hibure ke na ware honne. Baga ɲa xo ngale hijji lindan ken digame kamma kundu. Lugiriyo. Ke, parce que na munkaru ɲilla. Tankitten da n pere, sariya nda ke mundo maxa. Amma n ga ti n ke watini xo o yugo wa ni turunŋu kuwa. N ke na n ke digame ma nan pe nanti junubunte xa kuyi de. Amma ke mugu n ke. Abadan. Nan ken digame ma nan ni, o yanga ba hollaken konkono. An ga da moyi ga ti da yugo do yaxare su raga. Walla yaxare su yugo na wari jaxandi a yaxe he. A 99%. An na ɲini sabu ŋi lo yugo. Iyo. Yugo ɲanga ba yaxare ɲepana. C'est vrai que yaxaru yogonu wadi. Yugo lanta jewoni moxon konno a ga ma tagu manje ŋaranŋu. Yugo ŋa na a ɲaxon pay haqqati su. An da yaxon na gemu. An ken bagara ken yugo xiriya kundu. An ken ta ɲirame ɲette abada. Manga na kiɲe wandi yugun. Daga sigi wandi yugun naxa. An xodon laga. Daga sigi wandi yugun naxa. An ga me digamunu. Manga dan xamen da saxundi. An ga na i soyini. Manga toxo jimmi. Manga da lengen boxo. Ku hay tolintaxu ɲayi kundu. An gi koyini yugon. An gi ragana ni provoquer. Xa ken di moxo su de, yaxare nga da kame mecce su dabari, yugo nga ma jaabi, yaxare ken ta tini liwo. An ga na war a moxo ŋara maxani keta, an xa na ri yaxare ke hollaken konko, an na digame ŋaray. A ga bange be yugu ɲanga ba yaxaru ɲoppana tolaxu. Kiyani nga ti turunŋu na nga bo yugu har ken xande ko, nta xurunda nanti kartumunu xa, turunŋu ŋi xadi. Wa thaniyan, nga hilandi be ko nanda axi ke ga ti yugo xone ke ni yaqqe ke wara. Yugo ke ɲa noxi ayta. A do a ga di gida batu, ke ŋa na ga he. Xo an ga ra ko moxo ya ken xalle ŋa, a ga xalle jeniya. A ken mi xalle ŋa ra, a ti ke ni xalle ŋa ra. A do xadi ke ma ti ke ni xalle ŋa do junubu kare de. A ken pay do, toxon xadi de. Ke be ga da noxon taxi yaqqe ke na ke ɲa butten bi nday. Wa su'alul khamis. Ke yani question karagandinŋa. A ti tonŋondiye. A wa na xasini ba wal tonŋondiye ho wa kappay ba ma honta kappay. Al jawab, tonŋondiye ho kappay. Tonŋondiye ho wa kappay, ho wa bakkay. Sunnangumu mazhabin ni ke ɲa yi. Mazhabu ahlu sunna wal jamaa. I mazhabin ni ke ɲa yi. Wa dalilu ala dhalika kasiratun jiddan. Dalle be ga koyinanŋa. Nanti tonŋondiye ho wa kappay, ho wa bakkay. A ga be ni buru. Ayanun likkenŋa, hadisun likkenŋa. Ŋa na hari arisala ke hay, rahimahullah, arisala ŋume, awa ma risala ti, wa anna al imana, an nan caxay, nan di tonŋondiye, qawlun bil lisani, digame ɲa nti nene, wa ikhlasun bil qalb, a do xalasiye ti sondome, wa amalun bil jawarih, a do na ŋoyitu suhununŋa, ku hinu sikken kappame, a na ɲa tonŋondiye, an na kalima shahadan ko, an jallo men na tafu, suhunun na goli ɲa tay. A ti, yazidu, tonŋondiye ŋa jidini, bi ziyadatil a'mal, ti gollu suru ɲidiye, wa yanqusu, tonŋondiye ŋa naxasini, bi naqsiha, walla bi nuqsaniha, ti gollu suru naxasiye. Tonŋondiye, a wa jidini, a wa naxasini. Wa thaniya, nga hillani be konno, tonŋondiye ɲidiye ntagumanje, nanti seren tonŋondiye ŋa sasa ho ka hay, a imanu ɲidi, tagumanje be ga yi, ho hana, an ga na wari a kaman golli siren ga sagi gabono. Tonŋondiye monte, tension ŋiri, température ŋa, hop, o kammu. Wa thaniyan, sabu hilla tagumanje hilla be ga koyinanŋa, nanti seren tonŋondiye ŋa, a ho ka hay, an ga na wari a ga sage tegene laxara ŋollu ɲa yi. Wa thalithan, sabu sikkandi, a ga sage falle koyini duna, duna ga nta xa maxa hohoy. Wa rabi'an, sabu naxatandi be ga, hi naxatandi be ga koyinanŋa, tonŋondiye ŋurugiye, tonŋondiye ɲidiye, tagumanja naxatandi, sere ŋa ni kitten bogu dori xotiyen. A ga junubu su kamma, toɲangundu su kamma, a di wara, ken da koy a tonŋondiye ŋa ho ka hay. Wa khamisa, tagumanja karagandi, kallen simmaye ŋa bonde. Allahumma zidna imana. Allah, yalla ŋa no jidi tonŋondiye. Allah, yalla ŋa no jidi tonŋondiye ho timmante, tonŋondiye ho xalasinte. Ke kesiyo gumi, a ti da Allah ɲaga, kallen na maxariya, o ga ma me wari. Ken nan ne walla maxa, o yindo saha. Ken ɲan xato. Yelle arna o yido sahani. Ken xa, me walle ma har xoto. Me walle. Très simple. A ne ɲan, a ne ɲan, ŋa Tamba Kunda ba, ŋa Demba Kun, me walle, a ne. O yindo saha ɲan xoto, inshallah. Yelli Allah ga na o yido saha ɲa, surtout an ga ta ŋa bakka debe ke be. Mbakle ŋa xa debe ke daga yendi irigiyo, a ga soro ŋa da mundi maxa. Nan to daga xo ben canki. Na famu de. Gello ga na ɲino. O ga ma hara ɲino ŋa ni bane. O yindo saha ŋa di bane. A gemme ya, susu gemme ya. Wa su'alu sadisu, kesiyo tumundi ɲa hayere. I gida ɲaxare turuŋe yogo wa da njeni ma ga wari jaxene. I sarnun pilli suba hadari yendi. Turuŋe ke xa mata haba wono ŋa ba. Yaxare ke ga sare, yaxanbane ke be ga jeni da batten ŋa, a da joxon xulli tammisen jonkon kini soro kuwa. Nanti ha, xa na lemine, ay manci tammise, xa na kari, leminen ci nden kota. A wa daga na i na ke laga ba. I ga na tammise ke raga, a wa daga na ba, i na lemine ke toxo ma xa na daga ba. Aljawab, o na ti jaben ŋa, غفر الله لنا ولهم. Ay na yampo dangi da yaxare ke maxa, do tunuŋe ke maxa. No wara jaxa tubu ŋa kallen kane. Wa thaniyan ga hillandi be konno. A ga linga ga sorona tammise ke na raga. A ga malingi day maxa raga. Ala kulli hal, joxon xulli tammise ma wajabi tunuŋe ke, a remme heti ho. Sariyan kara paqille me do waqille men ti naxa. Anta pede xa na toxo maxa. Gilli xanda hara toxo maxa. Anta pede ken xoni a ni jammuray. Ho ho ga wurunu lemme do saxe naxa, lemme do habe naxa, anta wurunu a ken do ke lemme naxa, to a xunna ɲa ken di. Bo a lemme he sariyan karanga. An be ga da keso ke ri ti Alla ga na maraji xeeriya, an to fatawonu, o darisunu, sitin gada gabe ɲana maxa angi sankini, arna barajen taxa no da xa suwa. Sere su ga xidimandi ke dina dangani, yelli Alla ga na mbaraji a xeerinŋa. A ɲo kudan ke sitti ba, an ga tuwana tana terinkana ba, an ga demana, a dar sunun cankini, yelli Alla ga no susu dema. O su muri honno hinu ku hilli bane kotiyay, ma hinu ku sikki. Duniya kuti moxo siden pone, a do no tanga jahannaba, a do noro arjanna, ana Alla maxa man satala, arna ɲaŋo da xada. والسؤال السابع, ke yani ke soɲerundinŋa, ntoron be ma ke, nda simma ke kamandu anti yomunda, ino wari, nta to, ma bane, ke da gaɲa hoho, ke tanta roji ko imeta. والسؤال السابع, ke soɲerundi ɲani ke sasa, a ti da kontu ɲaŋuni xaso siga xalisin pakkero nayi. I ga da ko nanti i ga na kara i maxi boro Europe, i ni hurendenŋe Afrique. Ma ken daga ba, ma ma daga ba. A do, nabure ke be ga rono kontu ke jakka ŋayi ma jakka ntayi, aljawab. O na ta nangani jabe ŋa ken moxon ta dagana. Na kontu ŋuɲi, ko an ga na a kaman nanti i ga na kara i ni denŋe, an ta dagana. Parce que xororo ɲaana, a kaman ta tu i kalla minna. A ga na xusa daga kara, kara du bane ga. Ritinde waxay, an na genne ngene min. Soni gondi ga men di ɲakke ŋa, an di ɲakke ŋa na zare, ŋa de ngene xarla ŋa. A xusa daga sare xara ɲimbe, an dalle minna. Daga ran taxa ŋa de. A kama ŋa na daga kara, kara saza. Aha. Xororo mari. Walla a ra wa ɲaana, a da banki ke joppa, xasu bane ta kallen xusa kiɲe. Banki gumun xa ma perdi, xoron maxa do ku hindan mudi. A ga na i fere gan day, xo wacca alhamdulillah, Faransi no gutananu, debu ŋari na ti furun kesi, ho ho na tuga. Ken xasi ken baɲi debe ɲama. Riba nta kappay, fofo nta kappay. Sere be ga na kara, i na denŋe. Sere be ga ma kara, i na ro debe mun na hatana, fonta ke. Naam, ke na burin pakke jakka ŋay. Jakka ŋay de. والسؤال الثامن, ke su segundi ɲa hayere, ila hina miside ɲa taga, i juma ɲa taga, i kara. I da xalisin pakke ya kutu sere su kamma na kini. Yogonum ta dungene xalisi ke ya bagandini. Yogonu xa na tarade. I da dele ɲa kutu. Kendele ga na ɲi hoho ga mi xalle li ti su. I na ho kappa sommu ke ya. Yogonu haga ti ke ɲa ni riba ŋa. Aljawab, o na ti jabe ŋa, man ni kamanun ga balla? Man ni kamanun ga taradene? Deben cu golle. Keme golli xoore. An xa na debe ke yani. An ga debe gume maraye ŋure. An ma ba debe gume maraye ŋure. An ba ba debe gume ŋare maraye ŋure. Ho ho ga ɲi debe ŋolle. Orobina soxoye ba, juma tagaye ba, école tagaye ba, madrasa tagaye ba, hôpital tagaye ba. Amma xa wa sere ga balla ken dabar. Haqqile ga sere wo sere. Surtout, alhamdulillah, Europe nu, no woye ŋano ŋan, be ganta gollini, intan procéné, an xabara mana. Ko an ke malle na misiden xalisi mbagandini ya, i ga na taga na ti hayya ala sala, an babara mana daga. An ke na bara, debe ŋure binu jonko mbagandini, i ga na orbina lo, debe noxondi, an mana daga ɲonga, yana ɲaku. Sere, xoni sere maxa du roxo. Loxo ye maɲa. Sere su ga jaman coxini, loxonte ɲa. I na loxonowa, i na ncara no loxo. Nga hillandi be konno, kebe kun nan bagada ko, ngema ke wari riba, riba heti key. Tambo heti wo an ga na sumundi ŋa. Riba nanga ni cumundi, haqqe be. Nati an ga na tugana ho ka hay. Xa min cumundi de. Amma debe ki xa sumundi, mena an baran xalisi ɲa kinni na ho ka hay, baga baga ndeda. Masalan, xasinu magande, xorna sappe ɲongon toxoy. Kulimu yogo na i ga ɲi kara killi mundi, na ɲon killan karanga. I pasi liti, i pasi liti, an ga na kundenŋe, indi kahitin kita tan, i nta xa terinkan. Wa su'alu tasi. Ke yani question kabundi. I ɲi ga lahi, i ne ga renme ɲa muru. Sino naxati. I wa yaxare munda, yaxare ŋi munda. Xa i ne ga bara kinneya. A da kini sere tana yi, pirti parta, pirti parta. Wanjala ke ɲa xuri bogu. I ma butu siri. I ne ga gadi kuma i da ɲaxare ke. A ti na biye laga sasa, ke mbire wi jamanen kapitali. I na biye laga wacca, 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 i ne ga yaxare tana yaxi. I ga ma ken dabaru fi wi langana. Xo na ɲa butu muradon. A ti daga, n ga na muka i daga, i da fulan ɲaxare yogo wari. Ti ma na i ma kun xa soro ɲi lora mundunu ke ŋa ta, i ga na tirindi bane, i xusa kiniya. An ga fi lenki sere, ke hay lenki sere, toxon xaji de, oho gabe ga heti, hinne sere. Hara ga na i kita kun ga lora mundu i renme ke, an ke na xo a ken kon, nta ɲa daga mundu. Gemi yanti lolo renmen kinan. An ga wuri bari renmen kinan. An daga ku renmen mundu intantu, xa nta xa biri da kinanga. An ke na ti xadi ma, a na i ma kun xa kori lora i renmen da. Français nun di tourner la langue dans la bouche avant de parler sept fois. Français nu hari ganti mille fois, i na tonŋu ɲa ko. A ti i ga daga mundu ta, i ga da mundu ta, ko i ku sikkino xondi hincu pare ke ɲa i ro tayi. I ke le kalla, i ke le katta kapitali, i ga yille, yaxare ŋar jaxe a sare. I wa xalisin xeni yaxare ke da. Xa i soron pagati mi ga na téléphone. I xa ga na hari ke yaxare toxo mugu, i butte ɲani bini. I da ranta diga mugu. Vraiment, i mandiro ke di. Yaxare ke i munda, ke kundu, ke fulan yaxare. A i munda xo mani, ki kente munda. I mandiro ke di, i mandi horese, a yandi karaba, nanti i ɲaxi karama, buttu murado, i da fahamu nanti, sere maxa yaxi ti buttu murado yi, i ke hay xallen ni misen. Yaxare ke i la ha walla de, fulan yaxare ke i la ha walla, i la ha xollon taxuna yimmen. Nasar non kirna ko yida, lemine ke i munda buru i ke anta munda, duna su wala mene ke tigana, nanta jikkun sire, ala xemma gabo, abo kundu, aro kundu, yege la xollo ɲa taxuna yimmendi, nasar no ku giri i yimmena ko yida, ken ko ti maxa, kigan xawana wara moxo be, i tini ndirni ke ɲayi, al jawab. Na kanda jaabi, an ke so ke joppandira ke be, an ga da ne ga me ke be xibaren ko. A ɲa xo an ga da digame a joppano, an ga maxa timmandi. An ne ga hina, an da ken pinare men xanu sino naxati, a bara kinnanga. A daga kini sere tanayi, yaxu keri bogu, anti sado yaxu ke billa ga bakka, an kusa fulan yaxare ke yaxu ke dettayen ko. An ne ga remme ke yaxu ke bogu halle. Xibare tana ɲano nga ba, an ga ɲa konno ba, an ga mungayi ba. Wa thaniya, nga hillandi be konno, an ga da hinin ko moxo be gelli kundu ɲagani. An di n cami n jabenga, mbayra nga ti an maga tan nan daga yaxi. Sere maxa yaxare mundu ti buttu muradoy. An baga di n cami n jabe ɲa. Ɲi tiri xonna ken ko a jabe ke di, an ko si n cami. Yaxu nga na bogu, c'est vrai que yaxalle manta munda bane na ɲaxi kan. An ɲaxan kane yimme, Allah ɲagata, an nangi musabu sirenga manta be. Ana famo. Wa thalithan, nga sikkani be go, nta to ɲaxe ke sare kam pakati. An bagati xasu sikkina, anda rondi, ko yu sikkina gonda ɲille ta sare. Voilà. Bon, an ga da ko be gella gani kundu ke ɲaganani. Ke ken pay ko anda rondi xaso ta sare. Sariya ngumu la datini ken na lemme. Lemme no go wucce nga rogo moxo moxo. Xasu ku tummi, an xawana ken dabari. Iyo. Xa kita nga talla yaxare ke gollon taxuna yimmendi, an datu an ga walla moxo be. Awa, inke xanta ken ken tu ko. Nanti min ganta nangana an na ɲaxe nga la kunduway. Mama Hamedi. Xorta, xorta mede mana xari. Ona rayi nungo yime. Ngere simma sere, seli marana gen ken panni, dukku taga ncelu munda. Xa selin kullan cakka kunduway, selin binnan cakka kunduway. Nda simma selin yello hale dukku ngendi, ay me ani saxu moxontu. O kuwa ke ke me kono tan, sere gana hari pare yakke ngalla, a ɲi me maxan kallu gira nga cini, ndalle me ngara. Kalla ko horoman nan kora ken. Kamin ke ga ndan nan nan ɲakke ngalla kunduru, an gana wallantini kunduru kunduwa. Itanga na sere mare men kallen kada, maxa to ngo wumoxonga. Ma ke. Ke su wo tammundi ɲani ke, mbaya mengunu daru fatawanu ko gati, yaxare kebe gati da, i wuyu nga tampille sine, i ga da, i gida ɲaxaren punu, i gida ɲaxaren lemmen cugundi, xatilli kombondi. Oui, soro de message ngara way, i ta rawa ɲana. Yaxare lawa ɲina ba da ma yaxi, xa gani kombon kini dena nga ta, xati nara kombon noxon. Wo su'alu al-ashir, ke yani ke su wo tammundi, a ti di men ɲangolo hoyigo, i kamiyo wurundiniya. Na bugu jamaane, na daga jamaane, latini poids lourd. I ga na mugu nanti sere be ga na wa yasi, a daga na sallen xasari. Ga na daga wa yasi, a daga na sallen xasari, salli hana a rakanu naxati, an na saga yen a rakanu filli. Laxan jara, an na ɲa fillo. Saxu fo, an na ɲa fillo. Futuru fo, an na toxi moxo ɲa. Subuha, an na toxi moxo ɲa. I kun na je goli ɲa moxo sase, bo i ga wa yasiniya. Allah wa gili France, na daga Italie, na daga Allemagne. I ga na xasarni ya, xa na xa xasarni. Xa kun na nge xo golle ya, an ta xo wa yasiya. Xa daga sallen timmandi normal. Xo be nu ga kanundi moxo be. والسؤال 11, ke so tammundi ɲani ke a do banandi. Ke so tammundo banandi a ti ku i debella dangani kebe yi, an na burunga na daga sere soxanpo bonondi. Tammi so keta walla nanu, i ga na daga sere tendina bonondi. I na soro naxati ya dengene, i na daga nte ke hay. Sere hana na daga na te ke hay. Hillandin xa na daga, sikkandin na daga, naxatandin na daga. Hoho ga da te ke yebbi kebe nanti ke maxa te ke, na buru ku ga da ke haqqe be bonondi, a qiman nan xawa ke. Ndorongani, kembere kete na kiɲe debugumen banŋe, keta ke debugumen nati, an ken naburu gume, ke kaja, an na saga tegume ke. I keti kenta ke ɲa dabarni. I ke, i na nu nga dan ke mbe tembonondi. I dan bane ha kon. I da ɲana konno. Xa soro na giri kun na daga, ni kun tan te ke moxontu fofar bane. I na burunga da yogo soxanten bonondi. I ga ti i dana me famu. Bon, Amadou me. Timi i ga ndaga degume ɲa banŋe tan. A xuso giri me a daga. A di toxo taxunu. Amadou me. I ke di kundan ke kundu sasa. Sharia ni kanka. Aljawab, o na ti axi ke dangani jaben ŋa. Dibe kagume ke, soxanpo gume ke be an na burunga daraga, a ga da awa soxanpo la gana bonondi. An da gana gemu haqqe. Xa gana gemu. Nanti sasa ke an na ke haqqe sagay. A gana dunge. Aya honi haqqe ŋa fontay. Xa gana kori gemme a ga ma dunge. Degumen kara hanya manade. Degumen kara hayduna digame ke ya karina ɲama. Amma famuwa. Ado, i kun xalle ke, an ga da ko moxo be nanti wa ɲana moxo be, i xalle ke linge ngorle ke ide. Parce que an ke mbane do tegume ke bane gana qima. Ken do soro da xati su gana qima, kun nan bana. Mamati soro na xati na kunya gene gana te ke hay. An ga da ko nanti ko intan te ke, da ko intan te ke tu xire wa qima na kenke. Sere hana da hay. A, te ke ni ga soxe. Presque haga toxo soxe na ɲeme. Tam nke maxa ke ximande. A, 20000. Ke bane xa da hay. A, nke maxa 25000. Ke bane xa da hay. A di xallen ko. Ke bane xa da hay. I haqilu naxati. I yogora timmando haqilu naxati. Hi halle keta i kiɲe de bugumen ŋa. Ngera simma kiru taxen na kiya jinan tanke nda ke mbane. Ado, degume ke gana kite kiti digamen ta ke ɲa halle. Et en plus, an ga da jammu kebe ko, a ga debe ke nda simma, debugumun na xay, mojinun na xay. Sere gana hari ɲi bakka debugumen luwandi, a maxa wa ɲana debugumen ɲimme seren ŋa. Ken noxo na deben kutte ɲaxe ɲaraxe. Tatumandi ŋaniye ke fam. A toxo debugumu ku xallen ŋa ta. Yo, o ku banŋe yere ganni kembere tini, sere be gana ri an coxan pom, ntatu sasa wadi yo. Ina tonge ɲarono, an gana, yo, wandi jaxe gana daga an kandi. Walla gana daga an coxan pom ɲiga, an daga na denge kusanta ko ɲa kan. An na daga siti. An gana daga keta haqqe be gani yana konno. Ina ti ke, an na ke haqqe ya tugana, an na kiniya, an danta misen na daga. Na da ɲani, debugumun ga dunge tay. Basu suntay. A ho siren ni kenya, an bane da bane maxa ro me di. Ken na maxa ndo debe ŋarame. والسؤال 12. Kesi wo tammundo. Hillandi axi yaxare ɲani. A ti wa kontanini buru. To darsinu kuwa. A do fatawanu ku. Surtout nga duwa nga silamin cuda lew. Ndanke duwanŋe, i ɲi golli bure yogo kamma. I da wara. Yo, nduwanŋe ke, ntere ngande ke liŋi da. Hobe gara talla liŋi da, hinu dantanto. Nga duwa nga silami ɲigo nda yaxare nda a birante nda fure ncu. A do fillandi, ngana futundi, i gana ti kundu he nga dungene nga gillin fotun kamma. Ndorongani. Walhamdulillah, Duwawu mundiye ɲani maxa. I tey nebe daga yugu bane maxa. Ho honti dana xa. A gemengi dana xa buru. Xa i tey ne ke problème ni wandi hi konne. Maxa jehende. Ken na soxoba nan ga heɲe. Arde, arde, arde sona halle. O na duwa ma xa wi dan ken golli bure walla, xoyi ke xa gani golli bure be kamma i ga da wara moxo be. Anda buguwa. Al jawab. O na ti yaxare ke dangani jaabe ŋa, jazakillahu khayra. Alla ga na mbaraji xeeriya. Digan ciru benu, an ga di kono da. Duwanŋu benu, an ga di ko. Arna xeeri ɲo da xa suda. No da xa su xanu. Wa saniya. An ga da filli ŋa hilande be konnan. An ga to teringande ke linganda surtout ga sikki o fotunu ŋa. Nke baxa ken ni wajibi ɲa. Sere ga na futundi kawande di. Sere ga na ti kundu he kundu wa ni. A do dalile ngari. Hikima kamma. Daroye kamma. A wajibinte ɲaana ŋa an nan dunŋe. A ga na xura nan ta xalle ke ya sahanten ni. A wajibinte ɲaana ŋa an nan xollo, an nan xollo ŋutu. An nan dunŋe ta xalle ke. An na kama nuwari ga. Ma wa haga da mugu jarabi ɲaani kuntu. Ma fahamu wa. An ta daga na sere ga darno ken kare, manga kawana ken kare. Kera kiti be kitante gilli, an geni koy. Hobe gani ngati ke diga be gundanga da ko, ko jakkinde imme anta ke tout à fait normal. Son gondo sere maxa nuxunte tiga nan ta sare. Sere maxa kagume tiga nan ta gen jenni. Ni munun jogona ya da. Jamal lagare gana ya ga magari. O maxa wattu a na tigana do ke batte. Nan ta gana fotu ngoy gana ti kundu hawa gilla kamma. A ga ma gilla kamma, a taxuna kamma. A ga xuranda fotu ɲani. Obligé. Hobe gene ngati kempeti kayfiya. Ho hana. Alla ti wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Alla ti gar hobe kina ga tuwaxu ŋa. Allo buru. Ko na danga sutu. Anti ma Qur'an ke nan tanta sutu, a wanganta sutu i ga na ti kundu heti kundu wani dalle ngari gira kamma. Haranga kebe to ara wani nanga batu kebe kembe. Wa thaniyan, sabu hillandi be tuwanan nangiri, o ga ti an xawa tuwanan nangiri kiten kamma ga na xurada. Nanti xata uɲan dalle ngari, tuwaxun jippe ɲani buru, a jippe ɲani buru. Kite wange maxanda fahamu, a na ɲi bitenga hinne. Wa zalisa, sabu sikkandi be nga tanna maxa baragilla an xata unun kamma, an toxo ɲani sere, sere mungunuwa. Wa rabiyan, sabu naxatandi be sere ŋan xawa gilli fotunun kamma, yaga dande ma kuntu. Bo an ɲi gana fa ko kundun be, i ti kundu he kundu wani. A kamandan de ma de. Wa khamisa, sabu karagandi be, an gan xawa gillan fotun kamma, li anna al hikmata dalatu lil mu'mini. Bo tonŋu, muminin can ko hoɲani. An portable ŋa na sanga ŋa wacca ŋa munu, an ga na wari, ntan na wuttuwa. An nan ga na sango, an ga na munu, an ga na wari, ntan na ragana. Awa tonŋun na go an can ko hoɲa. An ga na wara ga girla ke sudi, an dungina ya na ragana. Wa thaniyan, nga hillandi be kon nan dangani akhi. Thaniyan, wala xani ke comme ça. Do to gumane. Ke ha kayfini. Tinga woyi. Ko ɲimme ga ɲagana mungunu jannu. E ɲagana mungunu a diga doro. I gana gabo. Wa thani annahu ma min ahli illa fihi uyub. Tara kullu bi aibihi. Wa thalithan annahu la yuhibbu an yatakallama fihi ahad. Aha, na fam, na fam. Teyinne ke xibara ke, ga ti teyinne ke, a jikkuni maxance hende ɲa, o nduwana, o duwan teyinne ke da. Yelli Alla ga noran teyinne ke kanda. Na bagandi filla kappe noxondi. Na bagandi maxance hende noxondi. Maxance hende awa kayini gollo haramun tonga. Hinu benu gara wan teyinne ke demana, ado maxance hendana su, ado buto burundana su. Hinu benu gara wi demana, i na maxance hende ke wara, i na boto burunde ke wara, i na lebunde ke wara, i na bayinde ke wara, bay kun xa konnana. Ho hana, al ilmu bi annahu haram. A ga na xuranda, nanti maxance henden baramunte ɲani, boto burunden baramunten ni, ken ga na xuranda su, kenan xawa nan dema, an na maxance henden ŋa. Wa thaniyan, fi fillandi be ga seren demana, i go ma yaxare, nan dema an na maxance henden ŋara, an na ngiri soron lebunun konno, annahu ma min ahadin illa wa fihi uyubu. Sere nta di sere be lebu gantaŋa. Anta joppe da a ɲimme lebunu ku hina ba. An bile ga jini Bangal do Kartumu do Ɲame do kitti karta. Sere su ga be lebunu ɲaana. Maxan jihendana ŋa taxuna ga maxan jihendini. Amun ga lebunu ɲa yi Cheikh. Lemu ɲaana sere su wa hin, an nan pinda, an nan pamme ɲimme lemunu ŋa. Yo qatatu lamri saati umri bi Zaydi wa Amri wa qila wa qal. Aya zaimalan asluku jala wa attabi'u ghayyan sabila dalal. Awa fa'ulun, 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 fa'ul. An ga na ti nanti lebu ɲaana ɲimme baane. An xa nta xa sere maxan jene. Wa thalithan, hi sikkandi be ga nde ba nan na maxan jehende ŋara. An da munda sere ga ho konnanda. Ne sani. An xa maxa ho ko sere da. Wa rabi'an, fi naxatandi be ga nde mana. An nan katu maxan jehende ŋalla. Xo golle ke ga na haybe kotabe. I ga nan taxundi a batu, garanjoŋe, a yagunda saxamo. An muruna xo muke ga da yimberondi. Wa khamisan, hi karagandi be ga seren ndemana, an na maxan jehende ŋara, an na tu nanti, an ga kebe maxan jehene kundu, an bayan golle suru ɲa kinne. I ti Imamuna al-Bukhari, rahimahullah, a ti ke ga na yigan, a ga na yigan na sere maxan jehene, i xusana wakkilene, i sar non pirina kuɲa maxan jehe. Bo an ga na sere be maxan jehe, la ga na kota an golle suru, a ya ŋutu. I ni kinna yayi. Wa su'alu al-khamis asar an kitaba. Yo, salis asara kada wa ma sha Allah la quwwata illa billah. Wa su'alu rabi asara, ke su wo tamu ɲani ke a do naxatandi. A ti men ɲa ɲaxare ɲantaxu kinen palle sino segi. Maga watini. Ga dotoron banŋe, i ti yugun bi ɲani. Adamun ni kine a ga ɲa kunduliye nga xo tammaxa. Here ɲanni kiɲanduwa. Maxa daga jarabi, maxa daga wati, a wati ke ga ta gemmene. Gellanganta kendi xa moxo be ga maxa nako. A ti ke tarangani an muɲi, an jabari, hoho gali a dangini, xa kenta dangini de, sino sigi, i go ma harri mehina. Al jawab, wona ti yaxare ke dangani jabe nga. Allah gatu, o da na digamunu kusi hanu kamma ke. Yaxaru benu ga taxunu kinanun palle sino segi, sino tammi, tammu do fo. O da Allah ku konno. Na famu. Yaxare ke ga ti kine ke da, a ni denge, i nda ga sagata. A ga na a ga nan daranti dengene. Moxo be ga maxa na ko, ayi. Moxo be ga yon gem maxa, a ken da ko, ken ni ndari niya, i ga ni ka jingita. Moxo be ga nke ɲa maxa ke ta Kartumu, an ke ɲa moxo gollo ke ta. Sere maxa ŋu ɲamado yugu baane batten. Sino segi. Allah ni lemmo hilli sikki, sikki, sikki sarna kedi. A ɲi ko kigen digamu an. Hara gama digamu a digamu. Anta rini a gami kahati ɲa kita. A kahati kiti haqqati anta tu. Bambe kita. Digamen to ɲa baba. A ko nan coronda. Arna no yeɲa. Wa su'alul khamis asara, ke su tamundu karagandi. Soxiye ɲangabo i naxa bay'an xibare, bay'a. Kona xannu laga sereda nanti Allah a partindi, walla a diginandi, walla mallo a kahondi. Al jawab, jaabe nga, walhamdulillah. A to kun kadi de, bay'an xibaru do kuma xayran kunne. Suran ɲamanu kubenu wurwanu ngano saudinu, a do kundi xawaranu. Yo, kuɲana bay'an dabarni. Sura xemmareyen xote. Ken xange moxa sura xeɲa Allah sura xemmarna. Gella ga na ɲi ga na ɲa wajibi nga jamana lemmun kamma nanti manna daga bay'an dabari xo nanti andunge ti ke tunga ɲigo taxe nga. I ga na ɲa wajibi ɲa yi komon kamma, jamana lemmun kamma. A ɲa wajibi ɲa yi. Yo, basu ganta di mene, parce que a na holla xeɲa tek. Mare ncuna ɲi kara bane. Sura xemmare. Hey. Xibaru haɲano kudan ku jamanu walla Europe nu. Be na kun dabari suran jamanu ku yogonu ma. Anta xa hillana. A daga an dabari, alhamdulillah ku, o ku jamanu ku, wote ken. A ga linga nda ŋote, a ga ma linga nda nta wotene, an ga na hari ɲi wotene, sere be ga parti be ga linga nda, an daga na wote ke ɲa di. Paxillemme do waxillemme do. Fofo nta har baane. Xa nan ti xo tuwana ɲani, bende ro nan ken ka hondi, an na bayi a ɲa dabarini. كيف هذا شيخنا؟ Walla bende ro nan kille, duran kille a na maxa. Nti kalima shahada ke anta. قواعد الإسلام خمسة. Ku ɲani wo. A ga na i xa groupe ŋa na taxu, kenke la famini. Walla an xarlan cartinu, nke xarlan cartini ke do ke ay. Xa sere ŋa munde illa silamaxun noxondi, walla awa munda illo an terinkanden di, ma xa na bayi a ɲa dabari, nkor ken fahamu. والسؤال السادس عشر, ke yani kesiyo 16 ŋa. A ti ro groupe yogo wari WhatsApp ke di. I ga kawandu ɲankandini. Groupe ke saratinna nga bo buru. O groupe ncarti. O nta munda ke ɲa groupe ndu. O nta munda ke ɲa groupe ndu. O nta munda ke ɲa groupe. C'est trop. A ga bo. Est-ce que groupe nu gudan ku sarti, a wara gana ba, sere na sarti groupe ngamma, a na sarti be, dalle ga maray, لا في الكتاب ولا في السنة. Kalima wo maxa yana ngonne ba. الجواب. Wona ti a ke dangani jaabe ŋa. Wallahi, kaliman to maxa yere. Kuna gelli hinu ata, groupe gumu nga gemma kamma nanto groupe ntaxuyen cartinni kuway. Bas, amma ga ɲa sarti be ita, sarti haramun tegan. A ga ba ɲa ke ɲayi. Groupe nun ta bana. Groupe yogonu, i na ti kota yogonu, kunni kawannu ɲayi, kota yogonu, kunni kuɲundu. Groupe nu yogonu, Alla mpe ga na ɲa, i na ŋuɲi, seren cu na duwa. Groupe nu yogonu, tuwana bane o jonta yanqana, tuwana gabu gabu ɲa o jona ɲanqana. Groupe nu yogonu, tuwana bane o jonna ɲanqana. Groupe nu yogonu, sere ranta digamunu yimme. Groupe nu yogonu, sere wa digamunu. Fonde. Groupe gumu su xa na xa groupe, xa ga na xa groupe ntaxundi sarti be kamma. Sere di ga na ga nda tongono xa groupe ndi. Mokole, mokole, a na bugu xa groupe ndi. Groupe nda nga ba. Amma ga ɲa sarti haramun teta. A ga ma ɲa ke ɲayi. Aha. Groupe su ga di, a di jikku. Groupe su ga di, a di ladanu. An ga na misale mbe sa kundu. O ku nan ke groupe sa kundu. Bo, o da an ke daxa xore kundu. Sere, i da soxowa. Sere nan dari yanqa neri dini. Tuwana tana kawandiyen ta yanqa. Nan di kawanda na tana kawandiyen ta yanqana. Nke, docteur gumane pet. Tuwana tana su kawande nga yanqa, surtout ke noxon di, c'est-à-dire, na ga dingira yi keta, na kaman juga kahi, o ga da muhadara ndabari, o ni yanqan. A Makka de, tuwana tana dara sunna ɲanqa, ko sarti, o toxo, o daxa kima ken carati londi. Daga simbara ko ta groupe nga, a no groupe ke ya, groupe nu nga maxa, o ga hoho yanqandi no groupe ke di, a ni yanqandi groupe ke di, tuwana gabu groupe nga yanqana, tuwana gabu ndar sunu nga yanqana groupe ke di. Daga Adama Sakho groupe ke di Jordanie, ke ga maxa Jordanie, mana mogo hunare, groupe nga maxa, o ga hoho yanqandini yere, a wa yanqandini i groupe ke noxon di. Xa o groupe xore ke be ga lemunu ku kitte ŋure, sarti be go maxa, inda dugene. Tuwana tana diga nxannen ta yanqana. Nke docteur guman. Groupe nu nga di, demandu nga rono. Tana ken bagira konno. O ku groupe ma kella da londi. O ku groupe ke hi gabu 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 wa komini. Xo nga na voyage, i na ta voyage ya, sere be ga ni ntoxora, sere be ga na o ni rondi. Groupe ni gono wadi kunti groupe ndi. Sere su ni groupe ani de. Ken palle ke sere bane. A di ken kota fatawa, i so iya miɲi xenne. Yaxare kebe, ngati yaxare kebe, a ti winterinkana, xa Alla ga ti wa tampiyendi, i kina maxa de. I kina ga ti ni dangani, yo xa kunna ke ya terinkana. A na fam, hi halle ga ti, i remme ŋu, i ti kina ndagi, i tunji ndaga xatin xoti, i dalli wurondi, a ga bardagana, a ga ti maxi xen xon kutu, a ga ti kina di tubogi di, a dan ke golle, i kori mungunai, masha Allah la quwwata, sasa ke nge, i hagala hi, i dan pateme iya, i la hina ya gunya bagandi, bawo, i dan taga haqqen kinnai, tinga ta o, ken, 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 minga korati maɲini, i so yenen kunne. Nga mani ken, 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 ndini mani. I gonni n xo ɲin tantanga, n kitten tanga, man toxo ko, man jammu ko, n ke ni n kawande ɲa yi ta, ni fatawa ɲa yi ta, mata ɲaxe ke meni n terinka hina. Mata ɲaxa ke lo ndaxandi. An ke ga ni n ke xoni. N kitten tanga. N tan tanga. N tan tu wuro. N tan tu kiye. Mangara ɲaxa n toro do ken batten ŋa. Nanti bone manda di n terinka. A ɲaxa ke xa n ke terinka. Na ga ni n ke terinka. An ke nta hoho kita kendi. A ga nta xeeri. N barama yaxare ɲamari. An sigi kina kane. N barama yaxare ɲamari. A ni kina kuta. Soron da misa surun ga bugu ga bulliti. I yaxun changé kattiya. Gelli ga ro terinkanden joppa. Yaxarun da misa surun liti. I kina no changé. Gelli ga ro terinkanden joppa. An ke ga ni n ke xoni. Nan ta ɲaxan na maxen terinka. Ke ɲaxare ga na ti ke la hida n ke ɲaxun na mbogu. N ke na hogo na kendi. Ndu siro yimme wo. Baka siro wa siri, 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 a debere. Billahi n jire ɲan. N ga maxa siro yere. Bon, baxa koro a jaabini. Ndi xa duruna me fahamuno ke tanta. Wa su'alu sabi asar. Ke su wo 17ndi. I yaxi yigo yigo wa sino 10 i rigi lemu karagi widana. Xa yigo ke anti haqqun kinni. Ama tange. A na wandi yaxaru ɲa sedundini moto ŋa i halle. I ga dingira be. Soron na ko i koray. A na daga sunka i gida ɲaxare ɲogo banŋe. Ken gida ɲaxare ama amada ama amani. I ro me yaxini. Kumpay sorin kan gida ɲaxaru ko a na sariya gida ɲaxaru he. I da koy gon dangani maxa ke moxo dabari. Lato baka wandi yaxaru ŋa. Maxa wandi yaxaru taxu nan parle moto. Maxa daga sunka ke yaxare banŋe. Maxa na sunka ndede ma 23 sel. Ko tay woy da hay yaxu ɲa barni de. A ti nan bakka toxo. O do hakka toxo. I dugu ta yaxu ŋa 23 sel ken noxo di tele hollay. Sere be ga da xiri inta kamantu. Xa ga dugu ta kan, a di baga sundondi, a boga daga debendi. I fay kiyadi. I ga da kadana, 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 kada, kota ga bu tembugu mani ka, a ti da imbécile. Xana hakkato, sakka gani benu ga Ingilisu mukku, gella gani diga mbure ga nani, ka hindi mbure gani xana yampa. Ko a gari moxo be te mona sagandi kundu. A di ka, a ti moxo be ga lingi dina kenya dabarni. An da diga men bam. I ta dangani wallahi. Lemmu ku benu go naxa kunga maxa he. Ke yaxu da Allah bugu. I dan ke digame kundu. Ke kontene go yaxu mbakke yamba. Ado. I wadi wawu morno de. I yaxu ke ma na bugu manta bugu. I yaxu ke gana bugu. Ilahi tuwana ɲa. Wala duwida. La sama yangi maxa. I gida ɲaxaru yogonu yaxu mbugu. Kumpa i ma maxano. I ga dan ke yaxu na mbogu nan kay kunga, ken patan kallengiya. Na kay go ga dan ke moxo muñi, a fatan kallengiya. Al jawab, jaabe nga Allah komo yaxare. O da Allah ɲaga arna ke hammi do ke hammi bugan kamma. A da nga xi yaxar ku benu ga ma maxa kompendi arni ku tawura siru tawura mun. Na xama dallandi xa kane. Nga hinani be ko nangare hinin ko wa gare ga ɲa kunduway. He, ke to xinte ɲani. فزوجك يعلم حقا أنه لن يقدر أن يصبر على مثل هذا. An kina wato katti nanti kiranta keme muɲinan kenda. A na yi wanni gu ɲaga nan ken ta xunni moto nga kundu i na ran tunci. I na ri sunkan banŋe. An kina ranta ke muɲine. An kina maxa ɲa. A na sappen jonkon toxoy. Sere maxa ti ngara wa kebe da. Na dabari. Xa keta a yaxare. O nta sina ɲaxum bagandi. O nta tini maxa bagandi. A ɲi mena hayni keta da. An ga tu Allah muɲini ke kamma. An pay muɲini ya katta Allah bella ga moxo be ɲana. A wa da Allah naxa. An ga tu Allah nta muɲini. An ga na ɲaxum bagandi ro ke sabuwa. Sere nta ɲira giɲi de. Bo ke muɲinden xote. Sere ga na ho toxono Allah da, a ho sagana battende a ga n pasay. Xa xo arija ga na ken nan tan na ɲaxum bagandi, walla maxa bagandi. Nga raganta ken kon. A ɲi me ha hayni keta de. Wa su'alu thamina asara, keso 17ndi. Europe nu, France nu, noxu dunano. Debe ku kesinu ku i ga xasin kapame. Jakka yeba, jakkantay. Bo sere bane fofe. Deben cuwa fo. A xa deben kesi, hara ga na milliard, mitti milliard ɲa, jakka pakille mentay. Bo sere bane hohe. Wa su'alu tasi asara, kesi wo 19ndi, yaxi ɲandaga kawun cellandi, yaxi ɲandaga kawun cellanden dabari. A ga daga negen tarangani, awa, kawu, fonti maxa de. Xile ɲaxaren pay. A ga na bire, a biranda, a ga na kara, a karanda. I halle kawu ke sa hari, libi kille ke, jin kille ke. Sino naxati irigi, inta kawu ke xibaru sutu. Mana kaso a keta, ma ho hana be inta xatu. Le ɲaxaren xoro. I daga mundu kisimen ŋa, faben ba abawano. He, kisimen ti a hankay. A do konŋo ko. Faben de ma ko mida. Nanta gana bire bire ke daga na kara kara. Wacce ke, problème wo problème ndey. I ga ken noxondi, i go ke gida ɲaxare. Lemine ke haba gida ɲaxare. Xo lemine ke bayi, a faxari. A ri, a ti mukku. An dexen lemine ke. Na fina pa, a tan dexina yaka lew. Yaxanne kisimana biyen xeyana. A daga sagata i jamanen kapitali ŋa. A da sere gabe wari xabi nanti xo be keni fa kisime ɲa, i da nta yaxindini. A da saxundi sere gabe wure, xa finere mangata, i su kanu, i limini ki haba gida ɲaxare, i su kanay. I ma katu yaxunta. An da fam, ma tumanti limini ki haba, a haba tugunnenu benu, habe ke, haba tugunnu lemmu, Kuɲan pare nanti kulla yaxu ke tampa, xa keta, yo mun dana tirindi nan dabari sariya laxe, manayi a daga i na taxu, ma a ma daga i na taxu. Al jawab, o na ti jaabi, o da Alla ɲaga yelli, Alla ga na lemine ke sarana ke ri ti katto ya kisinten, cahanten, tangante. Wa thaniya, nga hillandi be konna, anke kesiyo, getan ke ma, amma ko lemunu kuda nanti keni kesiyo rida ɲa i ba. A da lagari a honne de, gelli lo 22 septembre 2021. On est mois de novembre. O ga da ko nanti groupe ke jama kesiyo ndi gabaye su. Sere be kesiyo jega na maxa nga na xeya, koni da, an nanti keni kesiyo jeɲe. I ga na xeni nga, i na kitindiro men lay, o na jaabi jawoye de. Surtout nga ti xa hay bane, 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 bane a duku. Nta xa tuwa ga da hiɲa moxo be. Wa thalithan, nga yi sikkandi be ko nangana hinin ko moxo be ga ne ga ɲa kunduway. Yaxanne ke bayi a ya da de. A hamunda inda ngi xemban. Sere ɲimme di renmen kini sere be keta. Anke nati ay kenta ɲana ɲaxari manxane. Anke lanta ɲana woliya. An ga tu bayi ke xibare, a da xirisu koyinde baga. A da modunun koyinde baga. Xa nga xa ɲamarni kebe, kudo kisiyen do tangayen do diga misen nan jaxu lew. Xa kunga jamane kebe, xadi nga xa maxa, xa daga xadin cagata. Xa daga xadin cagata a na yaxu ke dabari. Fofo nta bakka yi diga misen tay. Kubanu ga na taxu sasa, amma xa daga ɲa diga misen ŋa. Yaxare ke do kun naxa. Xa xadin ke, a ɲime. Wa su'alu le isurna ke yani kesiyo tampillandi. A ti ke yandi mi kesiyo litini. I ga ti i da asdan kita wotondi. Ma sere go ga fatini batte kedi. A ti soro ɲeri a ɲi watiri ke noxondi. I kiɲa hoye ɲa virus koɲi. Kemere wawi tasinga. I ga tina wala ke katu, wala n kusa bloqué, ama katu xosene, i kusa kille ngara. I da asdan kita. Kebe ga fata, a ken fati batte ke ya do kusanti. Hoho ma tongadi. I de be kesiyo ke ritini, sasa kesiyo bane ke hay gadi. I kebe ga wala ke wo, a kontene go nandi ke anda ke go kariba. Al kafarangiya wala diyangiya ba. Al jawab, o na tanangani jabi nga ya Abdallah. Yelli Alla ga na hinne ke hurey. Ti Alla hinne yurwante, ado musulmen purancu lew. Yelli Alla ga no tanga ke asdame. Al kafarantanga. Amma ho ɲa wo. Amma tew na asdan dabari. Amma tew na sere kay. Amma ɲa sabuwa a kalle kedi. Al kafara paqille me antanga. وصلى الله على نبي الله محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يأتيكم العافية.